Vratio se Mujo s ratišta i ulazi u dvorište kuće sav opasan, onako ima bombu, bazuku, kalašnjikov i kaže majci: Došao sam, stara! Joj, došao si, sine, ljubite majk. Stara, paj sad ovo! I uzme kalašnjikov i krene da puca. Stara, paj sad ovo! Uzme bazuku i raznese ambar u dvorištu. Vidi ovo sad, stara, vidi ovo! I uzme bombu i baci na poljski WC. Daj tvoj rahmetli babo sad živ, da pogleda kakav mu je sin vojnična. Što rahmetli, matere ti? Pa bio je u poljskom WC-u pre nego što si bombu bacio.